Aha turi ni ku mutumba Kibaya, zone Ndora, komine Bukinanyana, mu ntara yagutse ya Bujumbura. Nk'uko mubibona, abenegihugu bitabiriye ibikorwa vy'amatora. Igihe twahashika, igihe c'isaha 11 z'agatondo n'iminota 40, abenegihugu bari bashitse ku mirongo barindiye yuko ico gikorwa gitangura kugira ngo bitorere indongozi, hanyuma babandanye ku mirimo yabo. Ibikorwa rero bikaba vyatanguye igihe c'isaha 12 z'agatondo. Aha turi ku kibanza c'itora c'ishure shingiro rya Ndora. Aha hakaba hari ibiro vy'itora bibiri. Ikibanza ca mbere kikaba kirimwo abenegihugu 550 baza gutora. Ikibanza ca kabiri naco kirimwo abenegihugu 461 baza gutora. Abenegihugu rero bakaba bishimira ko bashitse kwitorera indongozi, ngo bazindutse kugira ngo bace babandanya n'imirimo yabo yo kwiteza imbere. Bagahamagarira n'abandi rero bakiri inyuma batarashika kugira ngo bitabire bino bikorwa, baterere mu iterambere ry'igihugu mu biciye mu gutora indongozi zizoshikana igihugu ku iterambere rirama. Nazindutse gutora kubera ari igikorwa nsanzwe nezererewe cyane, ego. Nanezerejwe n'aya matora ukuntu twayitavye akamo turi benshi, kandi tukaba turiko turasaba nabo tuza guhura bose ko tubavuga ati nimunyaruke muze kwitaba aya matora. Je nazindutse kugira ati nitorere indongozi zishobora kuzontwara no gutwara igihugu, kugira ngo turondere iterambere ry'uno munsi n'iryejo hazoza. Je niyumva neza cyane hamwe n'abo turi kumwe bose, ndabona ko banezerejwe n'iri tora. Kituma nazindutse gutora, twashaka tubanze umurimo wo gutora tubanze tuwurangize, hama tuje ku murimo wacu. Natwe twahejeje gutora, numva neza kubera ko umurimo wo gutora ndawurangije, nca numva menga ndakoze umurimo wa leta. Ubu nyanjye ngiye ku murimo wanje. Nanje abantu barindiye kuza saa 8 ndabahaye akamo ko bonyaruka kugira ngo uyu murimo uze kurangirana n'amasaha. Twashitse kandi no kibanza c'itora kiri kw'ishure shingiro ryitiriwe Werner. Aha naho hakaba hari naho nyene ibibanza vy'itora bibiri. Ikibanza ca mbere kikaba kitekanije ko gitoreramwo abantu bashika 466. Ikibanza ca kabiri naco bitekanije ko gitoreramwo abantu 464. Aha naho nyene abenegihugu bashimye ko ibi bikorwa vyo gutora bibafasha kwitorera indongozi nyazo zibikwiye kugira ngo zishikane igihugu ku iterambere rirama.